Kaya ini aja gin. Oke buhannya, apa kabar? Selamat bertemu dengan Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Hari ini kita live buhannya lah, kita live kaya biasa setiap hari Minggu. Kita live biasa setiap hari Minggu, kaya biasa, tanpa mengurangi satu apapun. Oke buhannya. Selamat bertemu, selamat berjumpa kembali dengan Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Oke, hari ini kita akan silaturahim aja buhannya lah, kita silaturahimnya mengenai itu program bikin video khusus untuk UMKM. Jadi Banjarmasin Channel itu ada program tentang membuatkan konten untuk usaha buhan UMKM. Baik itu makanan, habis itu jasa, barang, dan lain-lainnya lah. Jadi kita sebulanan penuh, kalaunya ada pesertanya kita buatakan. Kalau kadada pesertanya, ya kita buka aja sampai buhannya ada yang mendaftar, mungkin ada yang belum tahu. Nah, jadi kita bikinkan itu. Supaya apa? Nah, supaya produk pian itu bisa di apa jar urang tuh, bisa diketahui orang banyak. Misalkan pian bejualan, nah bejualan, anggaplah pian bejualan mie habang. Pian bejualan mie habang tapi banyak yang masih belum tahu. Nah, supaya orang tahu, nah ulun ulahkan videonya, siapa tahu dengan kita ulahkan videonya penontonnya makin banyak, habis itu pembelinya jadi banyak. Nah, kaya itu. Jadi buat pian yang handak minta ulahkan videonya di YouTube Banjarmasin Channel itu bisa hubungi Banjarmasin Channel lah. Baik itu lewat TikTok, Instagram maupun WA. Nah, itu tinggal DM aja tuh, kalau di sosmed DM, habis itu daftar, jadi masukakan list. Jadi untuk sebulanan itu paman ada sudah jadwalnya. Jadi ini sudah ada beberapa yang sudah kita bikin videonya dan yang masuk list. Untuk yang belum didatangi, sabar, ulun lagi meolahkan list-listnya. Yang sudah didatangi, terima kasih sudah mempercayakan Banjarmasin Channel mengolahkan video usaha buhan pian. Nah, kaya itu buhannya lah. Jadi segera masuk list, jangan kada masuk list karena ketinggalan pian di tahap pertama nih. Bilanya rami banyak pesertanya, kita lanjut aja untuk UMKM. Tapi kalau untuk perusahaan yang ganal itu mungkin ada bebayar, tapi apa ngarannya, kita beri diskon. Nah, kaya itu. Mumpung bulan baik, Muharram masih ya kalo buhannya. Minuman buhannya. Kalau buhan pian handak beisi gorden atau masan gorden, masang gorden model-model baru, terbaru, kekinian, pian bisa lewat nih, Meteor Gorden. Nah, Meteor Gorden ini spesialis pemasangan gorden langsung lawan jahit-jahitnya seberataan. Jadi mantap banar ampun sidin nih. Meteor Gorden lah. Nah, ini Banjarmasin Channel nih lewat beliau. Jadi pian jangan khawatir. Mantap pol judulnya untuk buhan pian nang handak memasang. Kok ditutup tirai bikin bro, disiarkan di malam hari atau di hari ini, maksudnya kok ditutup tirai belakang bro, disiarkan di malam hari atau di hari ini. Tutup tirai belakang, background kah? Iya, kita pakai background. Alhamdulillah, cuaca di Banjarmasin panas buhannya. Jangan lupa tap-tap layar, like-nya, biar kita banyak temennya ngobrol. Jangan lupa lah di tap-tap layarnya. Untuk yang baru bergabung, selamat bergabung. Untuk yang sudah bergabung, terima kasih. Yang belum like, share, dan subscribe channel Banjarmasin Channel, boleh di-subscribe lah. Nah, biar tambah semangat ulun bikin video-videonya. Jangan supan-supan untuk subscribe mumpung gratis. Oke, buhannya, jadi itu tadilah kita di depan. untuk pemrograman acara Banjarmasin Channel itu membuatkan video gratis untuk UMKM di Kota Banjarmasin khususnya lah. Untuk yang di luar kota mungkin jauh lah, jadi kena dulu belakangan. Bukan kada handak, tapi kena kejauhan soalnya ulun. Nah, beda cerita kalau pas ulun takana keluar kota, itu bisa ulun bikin. Nah, jadi buhan pian daftar aja dulu, siapa tahu ulun arah kemana. Jadi ulun tahu tempat UMKM pian di mana, langsung ulun datangiakan. Kayak itu, kayak Fadil aja kalau yang untuk di luar kota. Tapi untuk yang di dalam kota, segera masukakan list di bulan ini. Ini sudah beberapa hari jalan, sudah ada beberapa yang kita bikin. Ini sudah ada list daftar jua untuk yang kedepannya. Nah, nanti buhan pian yang daftar belakangan ini, itu masuk di list sudah. Nah, jadi tinggal ulun kunjungan, ulun hubungi pian. Pian hubungi ulun dulu ya kalau mendaftar, ulun list. Karena bila ulun handak kunjungan sehari sebelumnya, ulun informasi ke pian, ulun handak kunjungan. Nah, seperti itu informasinya supaya kada salah. Ya kalau, nah, sekarang kita baca komen-komennya dulu lah. Ada siapa saja yang datang? Siang Paman dari HBI. Wah, selamat siang Adel. Handil Bakti Indah ya lah. Kalau cuaca panas di BJM, siap-siap pasang AC biar nggak panas suasana dalam ruangan Anda. Betul sekali. Maksudnya cuaca di luar panas, kalau di dalam adem aja gitu. Thank you, sarannya keren-keren. Kapan itu akan terjadi, Ipa? Halo Ipa, Ipa Wara. Karswan, halo. Mat siang Bang, salam kenal dari Jawa. Siang Mas Karsiwan, salam kenal dari Banjarmasin ya. Selamat datang di Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Baik orang Banjar maupun kada, yang penting bergabung di sini. Ipa Wara, halo. Adel, bujur Paman tahu arti HBI sudah. Pian lo rajin menulis. Nah, kalau inya kada pian tulis kada tahu Paman. Untung pian rancak memadahkan di mana HBI itu. Handil Bakti Indah. Handil Bakti, kayapa Handil Bakti? Orang mana Mang? Orang Banjar Ipa. Ipa orang mana? Banjarmasin mana Bang? Saya pernah di Banjarmasin. Wah, saya di ini, di kilometer 2 Bang. Di kilometer 2, Jalan Kuripan, tahu nggak? Pernah nggak ke Kuripan dulu? Kalau Karsiwan dulu tinggalnya di mana di Banjarmasin? Binjai RT 1. Oh, di Binjai. Binjai itu di mana? Binjai, Gang Binjai itu di mana tuh? Binjai Kelayan kah? Eh, lain, Kelayan lain, Kelayan Binjai. Banyak yang belum subscribe, boleh bantu subscribe lah di channel ulun biar kita tambah semangat bikin kontennya. Untuk hari ini konten libur, Abah Pati ada hauran tadi betapas helm. Jadi kada sempatan bikin konten. Mudah-mudahan besok sudah ada konten baru lagi. Untuk sementara kita banyaki makan-makan ya teman-teman ya, karena teman-teman yang daftar untuk bikin video gratis promosi itu lebih banyak ke UMKM-nya makanan. Jadi kita makan-makan aja. Binjai RT 1, tahukah Gagala? Kada tahu anu Ipal, Ipa Wara, kada tahu ulun Gagala tuh di mana. Saya di Tugu Titik Nol sampai kantor gubernur, di depannya Sungai Besar Bang. Oh. Ya, di situ titik 0 kilometer itu dulu Pantai Jodoh namanya. Sekarang itu kan Siring ya. Oh, sampai di Sungai Barito dulu itu Pasar Lama di itu ya Bang. Jenderal Sudirman. Siti Amanah, halo, selamat datang di Banjarmasin Channel. Jangan lupa like-nya, subscribe-nya yang belum, biar amang tambah semangat. Itu banyak, mudah-mudahan di daerah masing-masing BBM kada sulit, gas LPG 3 kilo kada sulit. Ya kah? Nah, dan untuk para konten kreator yang kayak amang, di sini kita sekarang diwajibakan apa ngarannya? Maulah apa itu, surat izin berusaha NIB, nomor induk berusaha. Waduh, mantap benar. Ayo ha, terserah aja yang mengelola negara. Coba ha cari di Google Map Binjai. Oke, nanti dicari. Seperti itulah buhannya lah. Jadi Mudah-mudahan semuanya lancar aja, kada kurang satu apapun. Mana nih? Minum, mana minum, minum, minum. Mantap gas, 55 sudah. Ma di mana tuh? Ibu, Bunda, Bunda Siti tuh di mana? 55 gas. Aduh, ngerinya Tuhan. Wadah ulun balum nah, hanyar aja habis gas di rumah nah, handak. Jadi ini mencari gas kena nih kira-kira. Berapakah harganya? Oh, luar biasa nah. Tolong buannya yang belum di-like-like lah, bantu like-like-nya. Saya minta tolong sama abang and semuanya, minta channel saya di-sub biar bisa live. Wah, siap, nanti dibantu. Apa nama channelnya, Bang? Karis Siwan kah? Karis Siwan. Assalamualaikum, kulaan Banjarmasin. Ulun dari Malaysia, hari hadir nonton. Semoga channel Banjarmasin tambah maju ke depan. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih Aspani Jaini dari Malaysia. Masya Allah lah. Terima kasih. Mudah-mudahan pian kena bisa bejalanan ke Banjar lah. Lawan kekawalan Malaysia Banjar yang handak bulan Juni ini kah? Sudah kah buannya datangan? Masya Allah lah, luar biasa jauh. Terima kasih supportnya. Bro, suasana di luar BJM hari ini sangat panas. Minum es kelapa sangat cocok buat cuaca di hari ini. Betul. Minum es kelapa sedap nih. Minum, minum. Halo, Ipa. Namanya nama ini yang lagi dipakai, Bang. Oke, siap. Nanti ya, setelah kita live nanti kita cari. Nanti Bang Karsiwan subscribe dulu, nanti biar kelihatan, jadi gampang kita bisa nyarinya. Takut lupa. Aspan Jailani, amin ya rabbal alamin. Lawas kah sudah live? Anyar aja, anyar 12 menit. Kita live-nya kayak biasa lah, insya Allah 1 jam ke depan. Kalonya rame yang live-nya kita, banyak, kita lama. Kalau kada, sebentar aja cukup. Yang penting silaturahminya jalan. Nah, yang penting juga informasi di daerah-daerah di luar Banjarmasin kita tahu seperti apa. Banjarmasin sekarang panas. Untuk jemur pakaian mantap, cepat kering. Seperti itu. Hadir minggu ini nah, masya Allah lah. Ahpipah. Ahpipah kah siapa tuh? Ahpipah, Ahpipah Met. Hadir minggu ini, terima kasih sudah hadir. Oke, makasih Bang, saya udah subscribe punya Bang. Sip, terima kasih. Kalau sudah subscribe jangan lupa, jangan keluar masuk, keluar masuk, bahaya itu untuk channel. Jadi jangan dibiasakan. Jadi kalau sudah subscribe, subscribe aja videonya. Jadi saling support kayak gitu. Ahmad, Ahpi Ahmad ngarannya, Mang ai. Oh, Api Ahmad. Oh iyalah, amang tersambat sambung lah. Api Ahmad 5154. Selamat datang Api Ahmad. Hari ini hadir. Kayak apa habar di sana? Panas kah, kada kah? Siap bosku, sip. Terima kasih Mas. Sekarang lagi di mana nih Mas? Tinggalnya di Jawa, Jawa mana nih? Kota apa? Tapi ini untuk konten kreator, affiliate, wah, siap-siap tuh. Katanya wajib bikin NIB ya. Nah, kalau yang belum bikin NIB, bikin aja. Ya paling dipajakin lah nanti. Negara lagi butuh duit buat bayar utang, buat bayarin gaji-gaji pegawai. Banjarmasin Speak Up sudah mulai kah, Mang? Berarti minggu kada gabung nih. Banjarmasin Speak Up kadada tamunya lagi nah, yang mau bepander kayak apa nih Banjarmasin Speak Up nih. Kadada musuhnya, amang ngalih banar nih. Kecuali amang handak monolog ja kena. Jadi amang manak video-video awal tuh monolog dulu, kena bilanya sudah ada kasus yang bagus yang kita angkat ke atas, hanyar kita cari kawan bicaranya kayak apa. Sudah siap pang, sudah beratan, tinggal sedikitnya lagi amang nih, ada yang di apa jar orang tuh, kekambangannya lagi, belum ada kekambangannya. Lawan bangko sebuting lagi amang kurang nih, bangko sebutingannya nah. Belum kawa nukar bangko, jadi kita bangko plastik dulu lah. Kada apa lah. Jadi buat bintang tamu, kalau bangkonya tuh plastik jangan galau. Karena kita budgetnya tuh kecil-kecilan, yang penting ada kayak gitu ya lah. Kada penting-penting banar, penting ada bangkunya, kawa duduk, ada meja sudah, lampu sudah ada, kipas angin sudah ada, walaupun kipasnya kada daras-daras banar, tapi kawalah kita pakai. Karena kalau rezekinya ada, kita pasang AC. Bantu doa buhannya lah, mudah-mudahan subscribernya nih Banjarmasin Channel nih banyak, penghasilan paman ada. Nah, nanti paman sisihkan kawa kita nukar kebutuhan sagan podcast. Nah, kayak itu. Ya, namanya juga konten kreatornya masih kecil. Ngopi bang, monggo, monggo. Minum. Kita minum air putih aja nih, di Banjar panas soalnya. Putra Queen, aduh Putra Queen, apa kabar? Kayak apa Queen? Banyu pasang kah? Wah, Putra Queen lah, Queen insya Allah hendak dijadiakan apa tuh, kampung, kampung apa itu ya, kampung sejarah kah ngarannya? Uma, mantap banar ih. Mudah-mudahan jadi itu lah. Pemerintah kota bagus itu kalau diulah tempat bersejarah. Jadi kalau wisata tuh ke situ nyaman, informasinya tentang Banjarmasin tahu. Amin amin, mudahan lancar wan nyaman. Amin. Insya Allah. Ahmad Habibi, welcome to my channel. Weh, Ahmad Habibi, kena kalau bejalanan ulah lagi yang video kayak semalam tuh nah, yang apa tuh, antrian misi BBM. Wah, itu mantap tuh, responnya bagus tuh masyarakat. Pian nah reporter luarnya mantap banar. Cuman kamera beguyang mana pian ini mengikuti bilang nang kayak bukah aja di kendaraan. Jangan banyak mana pang, beguyang dipingkuti aja. Pasang, amin. Banjarmasin di mana, Mang? Ma, pasang sudahan. Paman di anu, di Kuripan. Nah, pian di Kuin parak mana nih? Masih kah buhannya bakelayangan nih? Asa handak mengonten kelayangan pang semalam tuh amang nah. Kalau pina sudah kareda lagi ditaguri. Nih buhannya nih di jembatan RK Ilir rame bakelayangan pulang nah. Ada semalam menyarui, paman pas sahur mana kada kawa meninggalakan semalam, lalu kada tadatangi. Lawan apa semalam? Haulan anu Surgi Mufti nang ke 100, satu abad nah, kada kawa paman ya, yang 99 kawa. Hanya macam-macam buhannya lah. Amin, kabul hajat. Amin. Bubuhan Bantul Jogja hadir, Mang. Masya Allah. Waalaikumsalam. Bubuhan Bantul Jogja nang sudah hadir di Banjarmasin Channel. Salam sagan pian Om seberataan. Om Supriyadi, inggih, insya Allah mangai. Laju semalam kendaraannya mangai. Iya, jar amang nih kayak disasahi polisi aja nih mamidio. Apa disasahi preman kah? Mamidio truk antri solar. Aduh ai, tapi kada apa-apa. Respon penonton bagus, banyak penontonnya. Di jembatan Pekauman Ujung rami banar, Mang. Iya, nah itu pang, di jembatan Ujung tuh rami banar aja bakalayangan, ih, bujur. Makanya amang semalam tuh hauran, makanya nih menang haulan kada tatulaki, yang ke situ kada tatulaki han. Ngarannya begawi swasta nih lo, kadang-kadang haur, kadang-kadang kada. Jadi bilanya kada kawa tulak tuh amang lalu kada kawa mengonten. Nah, makanya amang nih handak nih ngonten aja tok gawian amang. Jadi amang nih konten ada tarus supaya tambah semangat. Nah, tolong di-subscribe akan. Di-subscribe akan channel amang lah, di-like akan. Jadi amang malah tambah semangat, tambah banyak pengikut amang nih. Wah, mantap. Putra Queen, parak makam Sultan, Mang. Bakalayangan pas libur mangai banyak bisa. Nih hari ini nih banyak bisa lah. Kada ditangati lah, kayak tahun tadi ditangati amang, untung sampat semalam mengonten. Ditangati wali kota lah semalam buhan kita tuh. Datang lah sidin ke situ. Ahmad Habibi. Portugal juara dunia 2026, Mang. Kada. Bila Ronaldo masih main, parai. Colah cadangan ja. Nah, boleh lah. Kalau Ronaldo di muka, ini musuhnya harat nih, kena Kolombia. Kawa lah menang dulu lawan Kolombia. Nah, itu. Kalau Ronaldo cadangan, nang striker lain dipasang, ya bolehlah mungkin lah. Bisa aja lah lolos grup. Kalau masih Ronaldo dipasang, kenai dulu amang. Amang lain fannya Portugal. Kalau dulu boleh lah, zaman Luis Figo. Insya Allah bajalan kada baguyang mangai hand kamera han ya kalau. Laju banar semalam tuh, apa disasah Habibi nih. Semoga aja juara, Mang, insya Allah. Ya terserah aja siapapun juara dunianya, itu pang nang terbaik ya kalau. Nah, itu Andrew. Andrew kah siapa nih? Andrew jua, Andrew. Semoga tim kebanggaannya juara lah, tapi kalau amang kada pang, gitu aja. Beda support. Timnas Indonesia, Mang, kada lolos. Pian nih, Mang, mencari kawan bapander gasan Banjarmasin Speak Up nih kira-kira dari kalangan apa, Mang? Amang nih handak membawa itu dari kalangan masyarakat biasa, bukan ahlinya atau bukan yang berkepentingan. Jadi amang nih misalkan jalan di daerah Kuin, anggap ja Kuin lah, itu halus, kada kawa lagi kah dilebari atau kaya apa. Nah, jadi amang nih yang maambil urang masyarakatnya tuh. Nah, jadi pendapat buhan pian urang situ tuh kaya apa tentang jalanannya nih. Nah, kaya itu amang. Atau tentang pembuangan sampah yang lawas kada diangkut sampai malam, sampai esok. Nah, masyarakat nang ada di sekitar situ dampaknya tuh nah kaya apa. Nah, kaya itu amang. Jadi kan istilahnya kita tuh melemparkan informasi ke masyarakat banyak, apalagi sampai ke pejabat mendangar. Ya lah, nah habis itu didangari oleh pejabat tadi, dibaikiakan. Nah, kaya itu. Jadi amang ni kada meundang pejabat, kada meundang nang berkanu, kada, meundang masyarakatnya. Nah, sebagai yang objeknya. Jadi contoh kaya kita dirugikan misalkan jalan kada tapi dibaiki, jembatan rusak, lampu penerangan jalan mati. Nah, nang kaya itu. Jadi masyarakat nang di sekitar situ nang amang handaki itu, kaya itu modelnya. Kaya itu, kaya apa, cocok aja kah menurut pian? Portugal lah amangnya. Amang lain Portugal. Semoga aja impian pian terkabul lah. Nah, kalau amang semoga aja lain Portugal yang juaranya. Berisik kena. Ahmad Habibi, mayasah paman gorengan semalam mangai, lambat habis. Hah? Iya kalo. Laju banar bakendaraan. Liwar julun nih, apa disasah nih, mie habang kah, mie bancir kah, kalinya gorengan lah. Ada hai. 2030, wih, mantap, semoga Indonesia bisa masuk. Nih, semalam ditangati, wayahni ai pulang mahadang ditangati pulang, balum pang lagi. Ai, berangkat kita. Sore ini bisa rami nih. Mudah-mudahan amang kada hauran nah lah. Ngalih banar wahini baisi anak halus nih nah, maninggalakan, handak membawa badua-dua kakanakan, kasiannya nang halus. Handak mangonten saurangan, handak jua umpat mamanya balilihat bajajalan ja. Oh, di rumah haja jar. Nah, kaya itu pang wahini. Jadi amang nih sekarang sedikit tekurang keluar nih karena anak masih halus banar. Kalau sudah teganal kada apa-apa karena nyaman ja inya dibawa-bawa bejalanan lah. Nah, itu. Oh, inggih bujur. Jadi yang masyarakat yang meresahkan. Oh, inggih bujur. Jadi masyarakatnya yang merasakan. Nah, inggih. Jadi lebih ke masyarakatnya. Jadi kaya kita nih kaya anggaplah kaya lain korban pang lah hitungannya. Nang merasakan dampak langsungnya tuh, nah itu. Jadi kita bepander menurut buhan pian kaya apa gerang nih solusinya. Jadi kita berharap ke pemerintah kaya itu. Jadi kita model bepanderan di warung aja sambil ngopi kaya itu nah, memakan gorengan di podcast kaya apa. Sip aja lah. Cuman amang kada bisi kamera profesional pang. Jadi kita pakai HP aja kamera. Jadi satu angle aja kada masalah. Yang penting sampai pesan kita ya kalo. Ya Pak. Siapa tadi? Ali kah? Aduh hai hai, ngalih mana nah bekacamata nih. Bila ulun bejalanan mangai ada haja infonya pulang. Sip, jangan lupa itu dikirim-kirim videonya. Ya nggak kayak semalam tuh aja lah. Ya sekitar beberapa detik lah, 20 detik sadang aja tuh. Kira-kira kami nih mun bependapat bepander kaya itu aman aja lah mang. Kadang handak besuara mangai tapi kadang takutan kalau ada nang membayangi. Jadi kini kita itu kan kada menyariki, kada apa, kada menyambati urang, kada. Kita nih hanya menyampaikan lah, menyampaikan keadaan daerah wadah kita. Contoh tadi jar ulun kaya sampah, supaya didangari. Amun kita bapander langsung kepada yang berwenang, pemerintah setempat, belum tentu kita kawa dan belum tentu didangari, kan gitu. No viral, no justice, ya artinya bilanya kada viral itu kada keadilan, ya lah. Jadi kita tuh kita viralkan, nih jalan sini rusak, pasti lakas ditanggapi. Nah, kada lain kita menyambati si ini nih ya orangnya kayak ini, kayak ini, kayak ini. Nah, itu kita salah. Jangan. Kalau kita nih tentang kebijakannya nih, misalnya jalan ulun nih nah sudah berapa lawas nih dipimpin orang nang hanyar nih, tapi kada tapi diperhatikan, jalannya rusak, lampunya kadap, sampahnya kada diharagui, misalnya kada diambili. Nah, itu kan kita berhak bepander tuh, kan kita bayar pajak. Iya lo, belanja ke Indomaret karena bayar pajak, belanja ke pasar ada pajaknya, belanja ke sini ada pajaknya. Nah, dipintai, bayar listrik kena pajak, bayar banyu kena pajak. Itu fungsinya pajak kita tadi dimanfaatkan kada sagan kita nang bebayar pajak itu. Kadada menyambat urang, no problem, aman hidup kita. Wadai dua tiga buting mang lah, kanyang am sudah sambil bapandiran. Iya, wadai nang murahan aja. Model kaya gorengan aja, kaya apa Beb? Wadai gorengan kan nyaman lo Beb, gorengan. Ya lah, gorengan kan kaya bakwan kah. Beuh, Mama Pati bisa aja baulah mau gorengan itu bakwan. Di atasnya undang lawan cumi-cumi. Mangga Kelayan memang. Wah, Muhammad Walid Kelayan kah pian, Banjarmasin. Assalamualaikum Bang, semoga abang ini diberi kesehatan. Waalaikumsalam. Banjarmasin, di mana pian? Juliansah, halo Om Juliansah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang Om Juliansah. Lawas banar Om Juliansah kada hadir-hadir di live nih nah. Iya ai mang ai, sakira bagus jua Banjarmasin nih, sakira bangga jua kita nih badiam di Banjarmasin. Nah itu maksud ulun, kita ini bapanderan supaya didangarakan, supaya Banjarmasin ini makin bungas. Kita nih 500 tahun jar ya kalo sudah. Han, berapa bulan ha lagi 500 tahun. Supaya 500 tahun tuh bujur-bujur berasa 500 tahun. Kayapa kota kita nih ya kalo, jangan seremonialnya aja nang dibanyaki, tapi kampung kita kada baik. Nah, nang kaya di Siring tuh ulun semalam melakukan video, keramik-keramiknya hilangan, pecahan, pagarnya ada yang hilang, kada handak dibaiki, maka itu tempat wisata utama di kota Banjarmasin. Nah, tetapi terserah aja handak dibaiki kah kada kah, itu terserah aja, yang penting kita sudah menyampaikan ya kalo. Mun ada urang luar kota datang memuji wan kita sorang, ih, iya banar. Bagus kalo. Di Sampit musim durian mang, haduh. Dedi eh, kirim Det, kirim Det. Kirim ke Banjar wadah amang Det. Aduh, amun amang kada kawa ka situ Det ai nah, uma ai. Kirim akan lawan travel Det. Sabigi-bigi Musang King Det. Boleh Det. Aduh, Dedi ih, mantap. Halo, orang Lombok. Terima kasih doanya, mudah-mudahan pian jua sehat berataan di sana lah. Ya, kapan-kapan ke Banjar lah gitu, biar bisa apa, kopdar lawan penonton ulun nih, setia banar. Habibi, wahini mang ai bubuhan badua tuh dapat rapot merah oleh mahasiswa, apa produk gagal menjabat pemerintah. Dapat rapot merah, rapotnya warna merah kan, nilainya ke warna merah Beb. Bubujur Beb. Malam tadi haulan Surgi Mukti kah? Inggih, malam tadi ke 100. Ya ulun kada kawa hadir, nonton di YouTube live jua ulun nonton. Sampai jam berapa malam tadi? Ya, jam 10-an rasanya. Makam Surgi Mukti di Banjar di mana lokasinya sanak? Di Sungai Jingah, Om. Om siapa nih? Om Rahman, Om Rahman. Rahmadi, Rahmadi. Nah, Om Rahmadi. Di Sungai Jingah, Om. Dari jembatan atau Masjid Jami Sungai Jingah tuh pian lurus ja. Lurus ja, habis itu ada belokan ke kiri, lurus, pian jangan ambil ke kiri, lurus ja. Ada ja di situ, kada jauh. Ada langgarnya. Nah, pas di situ ada tulisannya, ada ja. Makam Surgi Mukti Datu. Kurang perhatiannya jar ulun semalam, kaya kurang duit banua kita nih. Bujur jar Habibi jua dapat rapot merah. Dasar kartu merah gin dapat harusnya. Ya kada paham jua ulun. Duitnya banyak tapi dianggarakan ka nang perlu, nukar gorden 1,2 miliar. Handak nukar alat-alat ngonten atau handak maulah profil kaya SKPD, SKPD itu masing-masing berapa tuh, berapa ratus juta jar han. Nang kaya itu pang nang ditukar. Mapnya ada, ketik ja Surgi Mukti. Nggih, bujur tuh meh. Ketik di Google aja Bang, pian nyari, parak aja itu. Rapot merah mang ai, napakah banyakin acara sampai di mana-mana batuyuk, jalan masih rusak lagi, ya itu Bib ai. Ya, makanya Bib ai bila ada tatamu jalan rusak tolong divideoakan. Kena amang bantuakan maaf pulang kaya semalam tu nah. Kan langkar banar kalo amun Habibi rancak bajajalanan kaitu. Nah, bubuat nah kaini ja. Buat buhan pian nih nah lah nang ada di live nih saat ini mendangari, bila ada melihat sesuatu yang kikira tu kaya jalan rusak kah, lampu mati kah, jembatan patah kah, atau apakah, nah kirim di WA ulun videonya 10 detik, 20 detik lah paling kada, paling dikit. Nah, kena bisa ulun up di TikTok lawan Instagram ulun. Jadi bila ada nang kada tahu itu jadi tahu, kaya itu kira-kira buhannya lah. Pas pian tabalujuran bajalanan tuh ada melihat kejadian kaya itu. Nah, disampaiakan wadah ulun, dikirim ja WA ulun, nomornya ada di profil. Baik itu Instagram, TikTok, YouTube, semuanya ada nomor WA ulun di situ. Jadi pian langsung ja, "Man, toh, ini ada nah jalan rusak di sini-sini," tulisakan alamatnya, karena paman bingung di mana jalurnya. Nah, kaya itu buhannya lah, kalaunya ada kirim aja buhannya. Jadi paman langsung upload videonya secepat mungkin. Nah, jadi kita kaya berita jua ya kalo, tapi laporan dari reporter Banjarmasin Channel di sini nah. Wih, keren. Singgah aja ke rumah kalau ziarah ke Kubah Surgi Mukti. Ulun semalam ke wadah pian, kenapa kada disuruh singgah? Ah, ya kalau pian nih, pasti pian kadada di rumah. Pian aja kada nomornya, ulun chat bila ulun ke situ tuh. Ulun rancak handak ke Yani-Yani, handak singgah. Ulun handak banar maulah video rumah itu, Om Yuliansa, yang dipakai buhannya syuting tuh, Om. Handak banar ulun maulah videonya nih nah, rumah bahari. Aduh, pian kawa kah bantu-bantu, Om? Om Yuliansa. Oh, Om Yuliansa, sayang. Sampit lagi musim buah durian, Uma Fitri, Dedi, dua kali sudah menyambat durian nah. Tolong dikirim kepada Amang nah, Musang King sabiji ha barang. Pakai travel. Uma, mantap banar, jakanya parak sasah banar nih sudah nih. Mama Patih ketuju banar itu, Fitri. Nyaman kita beulah bubur kacang durian, beulah konten. Wah, Sampit lah. Suasana kena siap, kena ulun save, nyaman bikin bakirim ada pian. Nggih, kirim aja lah bilanya ada yang kaya itu tuh, kirim, nyaman masyarakat cepat tahu informasinya. Jadi lakas ditangani, jalan rusak, jembatan patah, habis tu kaya longsor kah. Nah, jadi supaya inya kadang-kadang kan pemerintah kita nih kan inya kada tentu jua kawa memonitor langsung. Ya lo, jadi kalau nya kita banyak maekspos, nya lakas sampai kaya itu nah. Lain sidin kan ajudan kah, ya lo, protokolernya kah yang menonton, jadi lakas sampai. Itu kan masalah sidin berterima kasih malah supaya lakas sampai ke bubuhannya kan kaya itu. Kita kada menyalahi, itu bagus dan mereka support, support banar. Apalagi bila buhan pian ketamu parkir nang larang. Tempat parkir tuh nah, nang harganya misalnya itu tanah Pemko, kada dikelola swasta, tapi harganya larang pada standar harga, pian padahakan, himung buhan itu dapat informasi itu, jadi nyaman diurusnya. Nah, tapi ini ada sesuatu yang kada nyaman didangar buhannya lah semalam pas penangkapan ada yang bubur, bubur SS tuh di mana lokasinya, di parkiran rumah sakit Ulin jar, 135 kilo. Sadis lo. Astagfirullah. Kaya itu. Hamzah, Mang, berapa harga tanah di Landasan Ulin parak lapangan? Salam dari Berau Kaltim. Tergantung, Om ai, tergantung yang bejualnya. Kalau pian handak bisa aja ulun takuniakan. Ada ja pang kakawalan tuh beisi di situ tuh. Kalau yang parak bandara lo. Oh, parak lapangan, parak lapangan, parak harga di tanah di Landasan Ulin, parak lapangan apa ini? Lapangan udara lo maksud pian lo? Sekarang kan lapangan udara jalannya lain di dahulu nih. Jalan samping lagi, kita jalan belakang. Pian handak yang di situ tuh larang banar pang wahini. Yang di jalan tembusannya dari Pal berapa tuh kita ambil ke kiri kan, handak ke arah ke bandara. Tapi kalau pian jalur yang jalan bandara bahari tuh standar-standar aja harganya masih, insya Allah. Inggih, insya Allah, Mang ai, apa nih, barehan rumah nih ada aja infonya. No, ya kalau mantap, Om Juliansyah rumahnya bahantu. Bujuran kah, Om? Itu dipakai film syuting buhannya Pelanduk semalam tuh bahantu kah, Om? Amun kada, di belakang rumah pian tuh aja nah. Ada rumah bahari jua rasanya di dalam gang tuh lo. Ah, ulun kada kawa ke semalam tuh ya, mana handak banar ke situ nah buhannya. Buhannya semalam mengawah lo, Om. Pas haulan semalam tuh. Kaya tahun tadi kan mengawah lo ulun beulah videonya lo. Rami banar mengawah daging, uma, makanan jahan. Di muka Ramayana pian adalah lewat lagi, Mang, jalannya ini belubak-lubak kurang rata kaya itu. Itu di dalam parkirannya lo, ada lo Amang sudah ngontenakan di situ. Bilang tadahulu Amang mengonten pada nang lain di situ, minta aspalakan pulang kah atau pasang paving block kah. Hibak liwar itu bilanya hujan calap di situ lo, kasian nang buhannya ke Ramayana tuh. Tapi mudah-mudahan pang dibaikiakan lakas. Bujuran di dapur nang ada suara. Ih, iya am ngeri banar. Wah, serem banar lah. Wah, bujuran kah Om Juliansa? Om Juliansa di serem banar ya. Manakutani ulun ja. Lalu beulah konten anu ja nih kena nih ulun nih. Beulah konten apa? Apa ngarannya? Beulah konten misteri. Amun bahantu kaya itu, serem banar eh. Kadang buhannya lah melihati anu, melihati sesuatu. Bujuran di dapur soalnya kadada mengawah, langsung bebungkus ja. Oh, kada kaya tahun tadi om lah berarti. Uma, tahun tadi rami banar ulun ke situ. Nah lo Siti Amanah menyuruh ulun konten horor, kada wani ulun bujuran nah. Makanya Om Juliansa menangati ya. Bahantu aja sidin. Asli ulun kada wani tuh bujuran tuh. Konten horor, Om Julian, rumahnya kada didiami kecuali ada acara keluarga di sisi. Oh, memang kosongakan kah itu? Wah, sayang ih. Nah, wani haja lah pian mang, harus bawa ustad tuh pian. Iya ai. Habibi, ai Habibi, kawa kah mengawani kita mengonten rumah bahari nang bahantu jar Om Juliansa nih. Putra Queen, Banjarmasin ini bagus sebelum kerusuhan daripada setelahnya ini, soalnya investasi. Iya, investornya trauma. Hotel Arum Mitra kosong, sayang banar. Inggih, dasar bujur. Jimsan, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa habar? Habibi, masih rehab rumah masih ulun mangai, kada kawa kemana-mana nah. Ah, ya kalau merehab rumahnya. Basalamatan Bib ai, jangan kada ingat tuh disaru-saru amang. Ya lo, kada apa-apa, biar untuk dua-dua bigi aja, kanyang aja kita ya kah. Alhamdulillah, mudahan lakas tuntung Bib lah, lancar merehab rumahnya. Masya Allah, man, nyamannya didangar ada nang merehab rumah, penonton ulun nih kena ada nang naik pangkat, naik jabatan. Pina begagah amang nih, macam-macam Jim ai. Pina betuha iya nih, bakacamata lah. Aduh. Sayuti Boy, Uma Barabai hadir mang. Alhamdulillah, terima kasih Sayuti Barabai. Salam hagan buhan Barabai lah, mudah-mudahan sehat walafiat di sana, kada kurang satu apapun. Tolong bilanya ke pasar Barabai lah, pakasamnya jangan kada ingat, nyaman banar tuh pakasam. Wih. Om Juliansyah, yang di sebelahnya rumah bahari jua itu ada orangnya didiami. Oh, nang di sebelahnya lah. Bisa om, kalau nya mau lo handak banar melihat rumah bahari ini dalamnya tinggi, panjang kayak apa kaitu nah lo, pina membari kepingin banar pang bentuk-bentuk rumah kita bahari. Sungai Jingah tuh banyak banar om ai, padahal cuman jar yang yana-yani tuh soto tuh anu om ai, jar banyak hancuran wahini jar, kadada lagi. Alih banar mencari, jarnya dahulu banyak jar. Nah iya ai julun. Hendra Permana, kaya apa bang bila ulah konten soal kabel nang semerawut di Banjar ni? Ada nang di Sultan Adam nang pina tajulur rabah di muka jalan kompleks. Iya. Nah itu tolong divideoakan ja kena Amang Abdi ini di sosmed ja. Ulun sudah maangkat tuh kabel-kabel itu kada respon jua, baik yang diulah video pendek tapi banyak racap tuh bagus kayaknya kayak itu teknisnya kita. Ada yang meninggal kalau karena tali apa tuh, di mana amang melihat beritanya lah, yang bebinian tuh kena kabel menjuntai, ngeri banar. Ulun kadang melihat foto-foto bahari Banjarmasin ni mang ai, mun bagus banar, tertata rapi wan barasih. Iya, jalan gin barasih, rapi. Cuman kan makin ke sini kan penduduk kita ni makin banyak, ngalih diatur. Sungai-sungai jadi apa ngarannya, diulahi bangunan. Tuh di Gatot melihat pian tuh. Nang bangunan dibongkar berapa buting tuh oleh Satpol PP, melanggar sepadan jalan ya han. Itu pang mah di atas sungai bangunan tuh nang kayak apa mun kada tapi ditertibkan kan, kayak itu pang. Ngalih. Taimbai haul guru kapuh. Iya, bujur taimbai. Sayuti, amin amin. Bisa haja Mang ai, wani pian jua mengonten lawan menggawel mengawalakan. Oh ya Allah, mantap kan Habibi nih. Juliansa, nang rumah bahari tu rumah keluarga jua, nang rumah bahantu rumah keluarga jua. Nya sekeluargaan aja situ Om lah, di Sungai Jingah tu jar ulun, perasa ulun buannya tu. Pa anu ja kula-kula beraitan haja kaitu nah lo, inggih. Majelis yang di kubah tu masih lah Om Juliansa, saban malam apa majelisnya? Bila pina asa bagagah sadang kita Mang ai angkat kaki. Buat dalam karung Bib ai mun bagagah tuh han. Biar kada bagagah lagi. Dang buhannya lah membalasi dulu nah. Nah, kena hanya kita sambung. Mau kada kerasaan kita lah 40 menit sudah live-nya, masya Allah, alhamdulillah. Yang penting silaturahmi kita jalan. Tolong buhannya lah, kalau ada tempat-tempat yang kayaknya harus kita up, jalan rusak, lampu mati, sampah banyak, itu kirim ja ka wadah ulun, tulisakan keterangannya daerah mana, apa masalahnya. Jadi anu, apa ngarannya, nyaman segera dibereskan gitu nah. Ha. Ulun tadi hanyar umpat menonton pina membahas konten horor, umpat amang kan kada wani konten horor aku biar aja. Putra Queen, di subarang sungai makam Sultan tu Mang, dahulu gedung Tolibin, wayah ini tinggal tihang kadada nang maurus. Iyalah, parak mananya tuh Om? Ya ai Mang ai, ulun rancak rajin jalan tambus kaitu, sekalinya ada aja ujungnya tapi tutup pemukiman wan kada terawat. Iya, betul. Kada terawat. Tiap setengah bulan sekali majelis am guru Yustan Arif. Oh, setengah bulan sekali Om lah. Iya, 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 iya. Kalau mau melihat rumah Banjar nang asli, datangi ke Martapura, Teluk Selong, itu kampung kai niniku. Inggih, bujur tuh. Nang Teluk Selong nang ganal di Padang itu lo, nang ganal banar tuh. Sudah itu Pak Acil Didin maulah videonya, mantap. Ulun cari nang di Banjar haja. Nah, rumah-rumah pendudukan tu, namun Teluk Selong tu banyak banar sudah nang mengontennya. Nang ganal banar tu kah atau nang di pinggir-pinggirnya haja jua, di Martapura tu, daerah tu banyak banar pang. Yo, ada ja pawang kita Mang ai, si Randy, ulun Queen jua am. Iyalah. Duaan nih amang nih, bujuran nah. Amang nih mun handak tuh manu sejarah aja nah, sejarah kerajaan Banjar. Adalah tahu nang istana Banjar kerajaannya Sultan Suriansah tuh di mana? Di antara makam sidin lawan masjid sidin tuh. Nah, itu kan handak diulah, apa ngarannya, desa atau kawasan wisata sejarah lo tuh. Nah, kira-kira ada kah nang tahu? Nah, mun amang kayak itu nda, amang gawi banar tuh videonya, bujuran tuh. Amang ketuju kalau kayak itu, kalau nya horor nih amang bujuran nah. Balum apa-apa bisa taamih amangnya. Bunyi tikus lewat aja bisa arah buka amang. Gampang aja Mang ai, mun baolah ke konten horor ulun kawani. Ulun kawani Mang ai, bila asa gagah, gagah sadang kita angkat kaki. Kada aku Bib ai, takutan. Nah, bujur tuh Mang ai, biar kita nih orang banua tahu sejarah tempat kita berdiam. Nah, itu maksud ulun, ulun tuh lebih ketuju ke situ. Jadi kalau orang Banjar lo begana di luar lawas handak mengetahui sejarah nenek moyangnya, kan nyaman lo. Nah, ulun tuh ketuju banar kayak itu sebujurnya. Makanya ngaran channel ulun ni Banjarmasin Channel. Jadi ibaratnya Banjarmasin Channel ni kawa diulah sagan kayak perpustakaannya lah, tapi yang video kaitu nah, kada yang harus membaca tapi video. Makanya ulun kan maangkat kayak pasar-pasar bahari lo. Kenapa jadi makanan? Karena makanan kita nih salah satu andalan wisata kita jua kaitu. Jadi bila orang handak ke Banjar, makan soto di mana nih ada? Oh, di sini. Nah, itu fungsinya Banjarmasin Channel tuh. Minta rela lah buhannya lah. Nah, badua sudah angkat suara teh. Maaf Jim nih. Kada, takutan dah. Waktu syuting film Pelanduk semalam, buhan kru ada nang kena. Iya kah, Om? Dasar bujur pang ulun lewat dah, merinding dah. Ada-ada aja. Ulun semalam lewat ke Yana Yani tuh pas buhannya syuting lah. Singgah ulun model merasa hawanya tuh model kayak terbawa tuh ulun. Ah, dulu ngeri nih. Pas buhannya maulah peti-peti yang dari gabus tuh lo, ada lo. Nah, melihat singgah ulun sumat pas buhannya maasapi tuh. Wah, jar ulun pina seram-seram nih. Ah, kada gin bulik anu langsung ja ke Yani-Yani jar ulun menyoto. Bujuran apa aja biar video ulun tuh ulun ada singgah. Inggih bujur tuh, kita angkat sejarah pedatuan kita, cerita leluhur kita jadi tercipta Banjarmasin. Nah itu, nah tetawa Jimny. Ya duh bujuran Jimny, jangan bujuran dah, seram banar itu. Iya, makanya sejarah tuh kan penting. Bangsa atau apa, bangsa atau negara besar tuh kan negara atau bangsa yang mengenal sejarahnya. Punya sejarah kita nih, ganal banar sejarahnya. Ada ulun buku, bisi ulun buku sejarahnya. Tapi ulun handak mengetahui model kayak tempat-tempatnya yang di Banjar nih nah. Kan cerita Banjar nih kan mulai Negara Daha, Negara Dipa, kan mulai situ tuh, mulai Kandangan sana tuh. Nah, tapi kita bekas ini kita mencari nih kerajaannya kerajaan Banjar karena Banjarmasin. Nah, kalau silsilahnya kan tuh di sana tuh. Kemana lagi pian belum, Mang? Banyak, banyak amang nih yang belum lagi, banyak banar. Untung kada disasahi nang aslinya pian, Mang ai. Jangan, Bib ai. Seram bujuran nah. Amang ni banyak banar mau nyuruh maulah konten horor pang, Mang, bahasa aja. Nang sistemnya tuh bercerita. Nah, kayak ini aja nah buhannya. Amang mau baulah konten, lain konten horor pang. Jadi konten tentang pengalaman mistis atau horor yang pernah dialami bubuhan pian, contoh. Nah, karena kita sistemnya udah kayak podcast tapi pian barang bercerita. Nah, contoh Habibi, Habibi bahari suah melihat genderuwo misalnya. Nah, itu di mana tuh? Nah, pian bekesah kita podcast kayak apa? Ulun mau baulah kayak itu asa ada pembicaranya. Amun ulun nang mendatangi tempat nang seram, jangan, lambaikan tangan ja ulun nah. Kada wani ulun bujuran. Nah, itu ulun kalau nya buhan pian mau kayak itu, ayo kita baulah hanyar bujuran, ulun gas baulah. Tapi kalau ulun nang mendatangi, no. Tapi kalau buhan pian nang bekesah cerita tentang mistis, tentang apa, tuyul kayak kuyang kah, pilanduk kah, kita gas ulun wani asal narasumbernya ada. Mun narasumbernya cuman 10 ikungnya 10 video, parai baulah, kada rame. Harus ada tarus nang mengisah. Misalkan si Jim tadi, nih Jim San nih, beisi kisahnya banyak, jangan mangaradau. Nang bujur-bujur suah dialami. Nah, maksud amang tuh kayak itu. Baik kekanakan kah, waktu kanakan kah, bujang kah, sudah bebinian kayak ini kah, nah kayak itu. Ulun paman mau baulah, asal kayak itu. Jangan nang paman mendatangi ke tempat-tempatnya. Emang pian rancak lah ke perpustakaan daerah nang di 6 parak tugu tuh, Mang? Bolehlah beolah konten di situ. Amang kalau rancak kada, tapi pernah ke situ. Kalau beolah konten tergantung pian handak maulah konten kayak apa. Bisa. Ulun dulu handak maulah konten, teman di dalam tuh lo harus izin lawan kepala dinasnya. Jar sidin tuh harus pakai surat. Nah, jadi amang sampai ini kada handak lagi beulah surat koler. Amang tuh handak mengenalkan perpustakaan daerah sebenarnya nih, waktu amang meminta buku, minta minjam buku kamus bahasa Banjar lawan sejarah Banjar. Nah, dua buting tuh minta fotokopiakan amang semalam tuh. Jadi handak sambil amang video. Nah, jadi fasilitasnya itu tuh harus izin anu, Om ai, jar ai, sudah ai amang koler. Sudah amang handak ulahkan video, kebanyakan birokrasinya, kada usah gin. Kada penting-penting banar jua buat amang kaitu nah ya lo. Jadi kada, karena amang handak menginformasikan. Tapi buhannya situ kan melakukan penolakan halus. Amang koler jua, kada apa-apa. Boleh, boleh situ. Bekesah kayak itu, Mang, cocok tuh. Nah, itu kalaunya ada nang mau bekesah gitu, ayo kita baulah kisah-kisah mistis atau kisah-kisah menyeramkan. Nah, bisa jua. Nah, ya kalau Jem, cocok lah Jem kayak itu. Amunnya kayak itu Jem, aku mau ai baulah. Amunnya aku nang mendatangi tempat yang mistis, kada dulu, bujur ja. Kalau pina kada kawa meedit, siup. Ali, Ali, Ali ke siapa ikam nih tadi, Ahmad? Legenda urban tuh ditaburi garam. Ditaburi garam, oke. Nah, tetawanya. Siti Amanah lucu tetawa. Yuliansah, kisah nyata maksudnya lah. Iya, jadi misalnya kayak ini Om Yuliansah, kayak pian misalkan dulu lagi halus, suah merasa mau melihat apa. Nah, kayak itu kita bekisahan, ayo. Itu banyak penontonnya Om Yuliansa ai. Banyak orang yang mengalami sama tapi kada wani bekisah, banyak tuh. Ulun rajin menonton ada di YouTube-YouTube yang di buhan di luar tuh kisah yang saranjana. Padahal lain orang Banjar tapi inya bekisah saranjana, kaya apa kisahnya. Nah, inya bisa aja itu. Habis itu yang kaya bagian yang punya indra keenam ja, masuk ke saranjana, ketemu orangnya kaya ini kaya ini ja. Maka modern ja sekalinya, kenapa kada jadi dalamnya. Jadi jar ulun lah masih asa ditolak kali akal kaytu nah cerita tuh. Bisa diolah-olah, bisa kada. Maka tapi banyak penontonnya, kada apa-apa itu pro kontra. Katuju ja ulun mun kaitu Om Juliansah. Kisah nyata inggih, jangan nang mangalabu atau aja misalnya ya kaya itu tadi yang pernah kita temui Om. Misalnya kaya ulun lagi halus habis nonton film layar tancap, buliknya kada wani oleh film Susana lo. Oh, sandal diandak di sini nah, sandal gapit nah, andak sini keduanya. Bukah rasa diiringi. Nah, model kaya itu nah Om, bekisah kita. Rami lo. Jimsan, pengalaman masa hidup tetamu hantu jar amang tadi. Nah, bujur itu. Pangeran Antasari bisa diceritakan sejarah mang ai ya. Pangeran Antasari makam beliau di sini sebelumnya kan sana, sebelum dipindah di daerah Kalteng. Nah, karena bini sidin kan orang sana. Nah, makanya Banjar, suku Banjar lawan suku Dayak ni nya kuat karena ada hubungan darahnya kaya itu. Dahulu tuh ulun pernah mang ai waktu mengajiakan orang dikubur 3 hari, pas kami memasang tenda ada suara han. Takajutan buhan kami. Bukah lah Beb. Nah itu Beb maksud ulun, beulah konten kaya itu, bekesah, kita video, beulah konten hanyar kita. Ayo amang gas bujuran nah. Kalonya banyak buhan pian nang mau bekisahan kaitu, ayo kita ulah, amang ulah. Di mana kita syutingnya? Di studio ulun bisa jua. Cuman studio ulun ni halus pang. Cuman ulun kalau handak di studio ada aja yang handak meulahkan tempat, kalau nya handak pakai aja, jar kada masalah tuh. Nah, apalagi sudah siap lawan minumnya, snacknya sidin siapakan. Kaya apa kalau buhan pian mau, kan lampu kan bisa dibawa-bawa nih, kawa aja. Kamera sementara kita pakai HP, mic ada aja sudah ditukarkan Meteor Garden. Nah, Meteor Garden nih support banar lawan Banjarmasin Channel. Sidin gin handak maulah channel misteri jua menyuruh ulun, kada sanggup. Tapi kalau bekesah kini oke aja jar sidin. Itu bukah kah Beb, handak mengajiakan orang tuh han. Pocong palsu tuh nah kaya apa habarnya? Masih kah mang? Tahu itu dapat kalau jar semalam. Nah kada-kada aja nah kaya itu tuh nah. Bari muar banar kaya itu, kasihan orang takutan diteror. Kisah tentang apa nih Mang Di? Ini siapa nih? Andre, Uma Andre, apa kabar Andre? Di mana ikam ini? Kisah tentang apa dah buhannya nih? Handak mula menyuruh aku maulah konten horor, aku kada wani. Amun handak kita tentang kisah mistis aja. Jadi siapakah bekisah nah di konten amang, kita bepanderan di situ kisah ketemu kuyang kah, ketemu gundruwo kah, bekisah tapi jangan maada-ada kisahnya, kada seru maada-ada tuh ketahuan. Jadi kaya itu Dre, handak nang mistis ya banyak penontonnya bujur jua, cuman banyaklah anu nang bisi kisahnya nih lucut pencari. Nang di Paku Alam tuh ada tempat bersejarah penjajahan Belanda kaya ada benteng. Paku Alam tuh di mana Om? Di Sungai Tabuk tuh kah? Daerah situ kah? Jimson tatawa pulangnya. Ale Amat, urban legend di Banjar nih banyak aja rasanya lah, rasanya banyak. Ahmad Habibi, tapi ulun tuh suaranya haja mendangar, orangnya kada ada mang ai. Iyalah, ada mendangar bujuran lah Beb, mendangar suara tuh Beb. Kisah pang Beb di sini dulu, jadi supaya ada pemanasannya kita nah. Uma Beb lah, aku timbul nang cagat bulu awak nah. Nang kada-kada aja pang buhannya nih. Jimmy nih sikong gitu kan huluakan. Syuting langsung di TKP aja mang, mah macam-macam ja. Maka jar amang tadi jangan di TKP, jangan mendatangi, mauk lalu. Nih lo buhan ini kada paham lalu aja. Jangan bujuran nah, seram-seram jangan. Habis buhannya banyu nah, kaya apa nih? Hanyar 50 menit habis banyu. Mama Patih di bawah nah. Syuting langsung di TKP jangan. Unda langsung menyerah bujuran, timbul nah kada kawa bulik kada gen. Kada bukah, kada bukah, kada bukah lagi langsung tahirup mang ai. Tahirup kah? Ih, di daerah mana tuh Beb? Makam di mana Beb? Anu alkah mana tuh? Ya Allah lah. Jimmy sana lucutnya, Siti Amanah lucut jua. Jangan buhannya ai, pokoknya ulun sebuting, ulun nih sebuting ja. Kada wani ketinggian, kada wani antu, kada wani bakalahi. Nah, tu lo kada wani tu. Bujuran tu. Ulun ni katuju wani banar tu mawarung. Wani tu. Habis itu apakah lagi kita nah, jangan, pokoknya jangan nang seram-seram ulun indah. Di kampung-kampung biasanya banyak mangai kisah-kisah mistis kaya itu. Iya, bujur tuh. Ulun semalam katamu Damai nang bisi warung Damai di Jalan Pramuka tuh nah. Sidin kan urang Kandangan lah, sama lawan ulun tuh. Banyak banar kisahnya kaya itu. Jar ulun pian bekisah lah jar ulun. Aku kada jar. Supan aku dia jar kelihatan di YouTube tuh jar. Nah kaya itu permasalahannya tuh kan banyak nih, ada yang supan di kamera, ada nang kada hakun mengisahkan itu, ah kada gin jar, kaingatan kaya itu nah. Itu pang nang masalahnya tuh ngalih banar di Tamban banyak lah. Nah, keluarga ulun banyak urang Tamban situ ada. Culik ja mangai ini kisah kita bawa makanan bisa mau. Wah, jadi di warung makan lagi nih sambil baceritanya tuh. Waduh, mantap jua nih jam ini. Lun saurangan mangai maalami tu, ma jaka saurangan haja bisa kabur tu pang, untung bacima. Ada-ada aja Bib lah, serem banar lah. Aduh, buhan ini ada-ada aja. Imsan banyak kada waninya bajukung, maka kada wani tabalik. Mun bajukung tu tabalik kada papa, kita ada yang itu rompi timbulnya aman. Di pematang gambut tuh mang, pakahnya di pematang kah. Seram pada ih, ih seramnya. Maka masih sunyi banar situ lo Beb, tu tahun berapa tuh? Ih, ponakan ulun mengalami waktu mengaji di kuburan nang hanyar meninggal, ada terpal dicatuk-catuknya, pas dilihati keluar kadada orangnya. Oh, masya Allah mah, bak buhan ini. Pas disenter ke atas pohon ada makhluk ganal matanya, masya Allah. Mana caget bulu awak ulun nah. Ngeri banar Om Julian Sah nih. Nah, kaya apa itu ulun maulah konten misalnya lah. Malam lagi. Bah, yang ada siap ulun. Nah, Om Julian Sah narasumber pertama sip dah. Ayo Om. Ya apa Om? Deal aja kata Om. Aduh. Mengundang pesulap merah aja mangai ke Banjarmasin Channel, mau aja datang. Ah. Banyak banar ongkosnya meundang inya tuh Det ai. Jaka pas inya datang di Banjar lah ya lah. Anu kita bapanderan nih. Undang Babe Aldo aja sudah lah bapanderan nih. Kabur ya dah, jalan saja kabur Jem, kaya apa Jem. Jadi rata-rata tuh banyak bisi kisah kaya itu tapi model kada hakun tuh nah. Kada paham jua amang nih. Kenapa ya mau dirasa trauma kah menceritakan pengalaman pribadi yang kaya itu tuh? Hah? Om Juliansa. Tahun masih kada banyak pagun kuburan mangai. Seram banar ih. Astaga. Nah, bisa aja ulun lo kalau bolah kita konten gitu urban apa tadi, urban legend kah? Nah, bekisah-kisah kaya itu ayo ja mang hakun. Cuman kaya itu syaratnya. Jangan di tempatnya, jangan mendatangi, tapi kita bapanderan wara apa, mendangarakan kisah bubuhan narasumber. Nah, jadi seperti apa kejadiannya, di mana itu, tahun berapa kira-kira, pian masih halus kah, atau hanyar-hanyar ja kah. Wah, kaya itu kan seru tuh, diiringi musik yang agak Astaga, lucut Jimmy. Banyak kada pada di muka kamera kayaknya, makanya banyak. Iya banar. Kada handak terkenal buhannya nih, lalu kaya itu tuh, ah, maaf banar. Harus disetting-setting bujur-bujur pang mangai konsep wan jalan ceritanya. Bisa tuh. Kalau kita setting banar jalan ceritanya tuh jangan, alami natural aja, cuman kan kita setting awalnya, jadi setting awalnya tuh awal muasal ceritanya sampai ketemuannya tuh, nah itu kita runut sampai ke akhir, jadi rapinya ya lo. Kalau untuk menyeting ceritanya kada usah, alami aja bekisahnya kita, jadi tetawaan, rasa takutannya ada nah. Itu pang menurut ulun lah, tapi kada apa-apa kita setting supaya tampilannya rapi kalau maksud pian gitu. Kalau iya wajib, wajib tuh. Ada kawan ulun ngeri lagi melihat langsung di atas pohonnya mangai pas di, bah, jar kuitan bahari tuh jangan keluar maghrib tuh lo. Nah itu tuh Bib ai. Manciling matanya di, ah, apa nah buhan ini nah, cagetku nah. Waduh, hai liwar buhan ini. Ulun ni di atas sorangan buhannya, kadap di taulan nih di studio nih. Wak banar. Wak banar buhannya nih. Kada-kada aja. Astagfirullah. Aduh, hai. Di mana itu, Beb, yang kawan pian tuh melihat, Beb? Nah, kawan pian tuh kita undang, Beb ai, munnya bujuran, nah, ulun beulah konten gitu, nah, ulun gas, nah. Mang, di kantor ulun tuh ada pendopo nang di atas sumur lo. Nah, di situ pas ke bekesahan horor, Mang ai, lokasinya. Oh, gila bener. Kantor ulun tuh ada pendopo nang di atas sumur lo. Yang di belakang. Yang di belakang kantor kah di mana nih ceritanya nih? Bebujur aja di situ malam pulang lah. Kada. Nah, ngitu ada yo urban legend mata merah di Banjar nih, ada nang tahu? Itu ada tuh. Wah, kada. Kada, anda. Kada aja mai. Kada. Ikam ja nah nomor satu nah bekesah nah. Mana? Tapi mbah habis ikam kada lagi nang bekesah kayapa? Buang-buang konten banar ai. Iya kada ada di belakang situ. Malam lagi kontennya jam 2-an tuh nah. Mengawan lagi nyawa. Kada, kada ada. Ngeri banar itu. Bujur lah. Ada kehantuan tuh. Kehantuan judulnya. Ada bahan jua jar. Maka rancak bekesah. Di belakang ada orang, Mang ai, coba lihat pang. Jangan kada-kada deh, tai. Jangan kada-kada. Durian aja nah dulu dikirimin amang nah. Musang King kah? Apa kah? Tiger King kah? Bah, ulun di situ bacari iwak sampai temuntah-muntah. Baik, mengunjung undang aja kita. Om Juliansa, seharusnya live kayak ini pas malam Jumat. Mak. Nah, menyerah ulun. Kada ulun bujuran lah. Di atas lagi ulun sorangan lah, biar kada ulun mai. Jangan kada-kada mai, ngeri banar lah. Bisa jua am lah. Bah, kada gin dah. Kada jadi, kada, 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 kada. Oler. Aduh, ngeri banar ih. Asli om, ngeri tuh. Jangan gin. Aduh, sama ide pian tuh bagus tapi kada buat ulun mungkin. Yang lain aja. Jadi mun kayak Radio Gema FM tuh nah, ada curhat lo jar kawan ulun Edo tuh. Tapi nya anu bekesahnya bekesah misteri itu. Yang ngarannya gin curhat. Maka itulah ulun mendangarakan, astaga. Jakanya kawa tuh live berdua ulun panggil, jadi kita mun kayak Zoom tuh nah berdua di sini bekesahan. Ayo. Kayapa? Ay, ngeri. Apa ininya dikumpulakan? Kumpulakan kawan dulu minimal berapa orang nih, nah 30 orang lah. Ya, 30 orang kan 30 konten ya kalau lumayan tuh. Kita mengejar subscribe lawan jam tayang gas tuh. Undang Bang ai pulang, Bang ai. Undang Bang ai kah? Timbulannya di mai. Itu nah sound horeg dulu, tes dulu sound horeg ya, Pak. Mun kisah kawan kaya apa, Mang? Kurang natural pang, tapi kawan nang di kampung pang. Kalau kisah kawan tuh jadi menceritakan tuh tentang kejadian kawan lah, kita yang menceritakan gitulah. Bisa jua, cuman kayaknya tuh kurang greget banar ai, karena lain kita nang mengalami tuh nah, jadi emosinya tuh kurang dapat ulun rasa lah. Tahu am lagi mun nang bekesah tuh lihai. Bisa jua. Kada usah gin, Mang ai. Kalau kami penontonnya yang habut kena pian jadi harimau. Ya kalau ada-ada aja. Sekali kita tes, Mang lah, bila pina ada suara-suara sadang baangkut. Di mana gerang mentes nih? Bujur nah, Beb. Malam Jumat kah jar anu tadi, jar Om Juliansa live ja kita. Jangan, Om lah. Aduh, sagin serem banar rumahnya. Nah, ini jadi cerita apa nih, supernatural lah kita nih. Nah, siapa nih? Bismillah. Nak. Oh, Patih kah? Apa, Nak? Sini duduk lah, napa? Live kita. Kenapa jadi menangis tadi? Ada Patih buhannya nah. Menangisnya bakalahi kalau mama. Sini. Wah, ayo kita tinggalkan sejenak. Sini. Kenapa gerang bakalahi lawan mama? Ini nah, ini teman-teman, Patih habis nangis. Aduh, ganteng lah masih. Aduh, sapa dulu teman-teman. Patih mau minjem HP kan, Nak? Minjem HP kan, Nak? Hah? Iya, dong lah. Sumat buhannya lah. Nya buhannya ai harus ada tontonannya. Om Yanuar minjam HP setumat. Patih handak mendengar lagu jar. Soalnya HP-nya dipakai abahnya live. Setumat buhannya lah. Ngalih ai buhannya ai nah. Anak paling dewasa. Nah. Duduk situ. Duduk situ, Nak. Ya. Sorry buhannya. Aduh, bos ada. Sekali kita tes maulah jadi siapa nih Putra Queen. Jangan kada-kada, Mang. Mun duitnya banyak dijulungi urang kaya apa, Mang? Maksudnya duitnya banyak dijulungi urang nih maksudnya apa nih? Ditunggui. Malam Jumat nih live-nya lah ditunggu. Uma ai Bunda Siti nih. Seram banar Bunda Siti. Pian bekisah lah Bunda Siti. Jangan pang lah. Bolehlah kada anu, bolehlah kada ini. Kada apa, kada cerita horor malam Jumat. Nah, hen, takajut sekalinya Patih datang. Iya am. Mana, Nak? Duduk di situ, Nak ai. Ya, situ kan turunan bimbai. Bisa malam Jumat, Mang ai, mun pina hawa lain sadang haja kita. Jimmy tetawa. Masa, Mas apa nih? Masa ai kasihan tukar mainan ke Minisa pakai uang abah. Ada nang ulun video longsor di Pangambangan, ada nang kurang kah videonya? Anu, Om ai, jakanya kawa parak, Om ai. Parak nang longsornya tuh, Om, jangan pas pian nang kaya di kendaraan lo, jadi kawa maintai di sektornya tuh. Ulun balum kota ka situ-situ lagi, Om ai nah, mauk banar ih. Ulun umpat Habibi. Umpat Habibi apa bukah? Maka tadi handak iyanya bekisah bebujur, Jim. Buhannya nih. Bujur-bujur buhannya lah, jangan nah buhannya lah. Kada usah gin lagi kita lah beulah konten itu kecuali ada yang bekisahnya ulun hakun ai. Tapi kalau kada yang bekisahnya menyerah ulun bujuran, mana tetawanya. Minimal berapa detik? 20 detik, Om. 20 detik paling sedikit. Bejalan jua, Om ai, mulai nang sebelum longsornya lo sampai ke parak nang jembatannya tuh, Om. Tuh bagus banar tuh, Om ai. Ulun pensiun sudah jadi artis live. Live-nya di TikTok-nya nah. Kalau ada nang menyawer situ. Ulun pensiun bujur-bujur, Jim ai. Kada usah pensiun-pensiunan. Nah, kita kada kerasaan buhannya sejam 8 menit nih. Pina rami banar lah bekisah misteri ini. Aja bujuran buhannya nih, kalonya buhan pian handak beulah kaya itu, kita beteknis kaya urban legend kaya tadi aja, bercerita kita yang pernah mengalami kejadian-kejadian kaya apa. Nah, ulun deal, tapi kalau ke tempat ulun menyerah. Kada wani ulun, janganlah itu. Om Yuliansa, pian lah narasumber pertama lah jar buhannya. Apa Om Yuliansa? Mun video jalan-jalan belubang, belubak kaya itu menerima aja lah pian, Mang. Kalonya memang dirasa itu memang harus dibaiki, terima aja. Jadi kena pian tulis video lo, pian tulis di bawahnya, ini jalan rusak, Mang ai, di daerah sini sekitar beberapa meter. Nah, jalannya ini bisa berbahaya buat pengendara malam nang kada hafal jalan, bisa gugur. Nah, itu bisa. Asal diberikan informasi yang jelas amang di bawahnya. Jadi amang kawa menulis captionnya di bawah lo. Kada sekedar berita nang kada jelas tuh nah. Jadi kasihan jua yang membaca, ya lo. Seperti itu. Ampih dah live, Mang ai, lapah dah banyanyi. Nyawa benyanyi tarus kah? Cocok ai. Ada haja Om Jim mengawani. Om Jim nih nya anu me apa ngarannya, mbah nu hilang sorangan. Om Yuliansa, kalau handak video rumah bahari jangan nang bahantu itu, kena madahi wan keluarga. Pada inggih, Om, padahiakan, Om, rumahnya yang mana yang jangan bahantu tuh, Om, kena nyaman ulun ke situ. Handak ulun, Om ai, handak malihati banar ai amun dibolehakan. Nah, rumah ini dari tahun berapa sidin tuh, dari siapa, dari paninian kah, padatuan kah? Wah, mantap tuh bekisah sejarahnya. Asa handak ai ulun maulahkan barang ai sa 15 menit kah videonya, supaya ada sejarah rumah Banjar lah paling kada ulun, atau video tentang rumah Banjar. Nah, kalau kayak rumah Banjar, rumah Ano ini kan kada ada kisahnya. Kalau yang ada kisahnya ini kan ada yang ada penghuninya itu, Om. Ada penghuninya sampai sekarang masih ada dan rumahnya masih dilestarikan. Nah, itu ulun handak. Putra Queen di subarang sungai makam Sultan tuh ada Gang Tiga Roda, tahu paman di situ. Di situ ada makam Pinarang Baya buhan Sultan jua, tapi tapisah. Viralkan, Mang. Nah, masuk ke dalam kah itu tuh anunya tuh, makamnya tuh di parak mana? Amang kada tahu. Kan yang Tiga Roda tuh rancak buhannya baulah tanggui tuh, menjamur tanggui di muka-muka situ. Di parak mananya makamnya tuh? Kada pang handak memiralakan, handak maulah barang Amang ya lo. Di TikTok kah, YouTube kah, di Instagram kah. Kayak apa Om Habibi pas aku bilang iya. Ada aja Om Jimmy mangai nang mengawani. Mun merasa merinding bukahan, busianya merasa merinding sorangan bukah, ara tatinggal amang maangkut kamera. Aduh, kada sanggup amang. Dan sasah berangkat dah buhan pian berdua bertiga. Kada hakun. Mun lun nang bahabar mun pian tulak mangai, nyaman ulun kawani lawan Om Habibi. Masuk ha gangnya kada jauh, Mang. Bujuran kawani. Itu makamnya tuh anu lah, model kayak bawadah kayak itu jua kah? Siti Amanah, nah han, lucut sidin tatawa kalau. Pian bekisah jua nah. Amun ada kisahnya jadi tamu asik bekisahan kita. Masuk sedikit aja, Mang, kada jauh. Dari masuk dari Tiga Rodanya tuh berarti lah. Insya Allah. Gih, bawadah mangai kayak berumah. Oh. Itu tuh sidin tuh siapanya situ tuh? Apanya sidin tuh gerang? Dari yang kerajaan nih, dari yang Sultan Surianto tuh apanya? Ada makam Pinarang Baya buhan Sultan jua. Nah, itu tuh siapanya tuh kalau di dalam kerajaan Banjar tuh kayak Sultan Suriansyah itu kan Raja Banjar. Nah, itu yang Pinarang itu siapanya tuh modelnya? Adalah tulisan-tulisan sejarahnya di situ. Gih, bawadah mangai kayak berumah. Kikira bon ya. Berarti rumah bahari nang didiami itulah nang handak di video. Inggih, jadi kan nang orangnya itu Om Juliansyah. Jadi rumahnya itu kan rumah bahari. Habis itu orangnya kan ada berdiam di situ. Nah, jadi sejarahnya kan paling kada sidin tahu tentang rumahnya nih. Habis itu rumah Banjar ini kan banyak ngarannya. Nah, ini apa nih? Gajah duduk, gajah mungkur kah, gajah baliku kah? Apa ngarannya rumahnya ini? Biasanya ada ngarannya lo. Nah, sejarahnya tahun berapa kira-kira? Kalau ada gambar-gambarnya lagi, wah mantap banar itu. Supaya orang mencari tuh pas ada di wadah ulun, walaupun kada banyak penontonnya, tapi kan ada informasi yang kita dapat, Om, maksud ulun. Jadi sejarah-sejarahnya tuh ada, Om ai. Gitu, Om. Kisah horor Hotel A Banjarmasin, Mang, tahulah. Waduh, kada tahu deh nah. Horor banar di situ jar. Seram. Rasa suah mendengar ngaran Pinarang nih kayak kada asing. Yai. Tapi amang nih kada paham gih kisahnya. Kena kita coba-coba. Di situ anaknya aja nang tinggal. Nah, mungkin tahulah Om kira-kira kalau anaknya aja kisahnya tuh itu tanda rumahnya tuh dari siapa kayak itu Om kira-kira, Om Juliansyah. Mang, maaf lah ulun tetawa aja nonton pian nih. Kenapa tetawa aja? Bawa minum. Masang gorden, jangan lupa Meteor Gorden lah. Nah, handak nomornya minta lawan amang. Jadi amang kena dapat pi. Begayaan banar lah. Kalau ai pina handaknya. Jadinya buhannya nih Meteor Garden nih buhan penonton Banjarmasin Channel jua, Om ai. Samanya. Nah, jadi kalau buhan pian ada usaha, baik itu kuliner, barang, jasa, nang handak diolahkan video promosinya oleh Banjarmasin Channel, daftar mulai sekarang. Ayo, ini sudah berjalan berapa hari sudah? Kita mencoba untuk 30 hari atau 1 bulan lah. Nah, jadi bila pian bisi UMKM, kawan kah, keluarga kah, "Mang, ada kawan ulun handak minta ulahkan videonya." Nah, kita data, nyaman kita datangi, kita ulahkan kontennya. Itulah. Buhannya jangan kada ingat, programnya 30 hari gratis video promosi di Banjarmasin Channel. Channelnya orang Banjar, sahabat UMKM. Anjay. Nah, rumah-rumah kaya itu mang ai mun handak baolah konten bisa mengeluar jua. Bah, han ya kalo mau nyerempet pulang Habibi nih. Sesadangi Bi, sesadangi. Kalu pina besuara pulang. Kena ditakuniakan lah mau kada orangnya. Inggih Om, ditunggu Om infonya. Nah, mantap banar Om Yuliansah. Putra Queen, Pinarang tu, Pinarang Baya itu dahulu penjaga Sungai Kuin jar urang bahari. Ui, iya kah? Wah, mantap, mantap. Oke. Om Januar, terima kasih. Di mana pian? Jadi kah Om, kita belajar me-YouTube Om. Belajar posting. Kalonya jadi nyaman kita siap-siap kena Om. Om, apabila kita menuntungakan konten YouTube yang di Pal 6 tuh, lawan ulun ada handak ulun panderakan lawan pian nih, kalau pian setuju, alhamdulillah, kalau kada ya kada apa-apa, saran aja maksud ulun supaya pun kita nih makin keren. Jimmy, olahakan gasan mama mang. Apa yang diolahkan? Nang di mana, Jim? Takait nak. Sini nak. Sini lawan abah. Terus apa jar Om Jimmy? Om Jimmy di sekolahan kah? Pinrang ini tukang raya. Rasanya makam Pinarang Raya itu betutup kain kuning. Bisa. Anak, nak, nak, jangan ke situ, panas. Sini, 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 sini. Panas nak ai. Jangan dibuka. Ya. HKSN mama bejualan buah. Parak mana, Jim? Kada panas. Kada panas. Kada panas di sini bekipas. Tuh nah, apa jar mama kamu dikelahi mama kah? Nakal banar kah, Mak? Makan. Oh, ayo sudah makan sana. Bawa HP-nya. Tuh pinggirakan anu itu, stick tuh kada terpakai. Ya, stick ya, tripod. Kita tripod ini masih kurang lagi. Sorry banar lah. Nih Patih handak makan ya. Tadinya menyenyarik, sekalinya handak main anu, handak main HP. Mamanya guringakan si Nuha. Itu rasanya makam Pinarang itu betutup kain kuning. Kena handak ke situ pang ulun lah. Itu ada, Jim, kalau ke makam Pinarang Raya itu, Jim, ada ja orang ziarah ke situ lah, Jim, atau kayak apa ke situ tuh? Jadinya Jagabaya iyalah Mang Putra Queen. Nah, Jagabaya itu yang Sungai Kuin wadah ikam tu lu, Jim, nang juara tuh. Sombong mana juara tiga. Eh, juara satu Jagabaya lo. HKSM mama bejual buah, ih, kena padahi di mana nyaman didatangi. Parak komplek Sapena, Banjarmasin. Tasunyi nih. Iyalah. Oke, oke, oke. Januar. Balajarnya Selasa atau Kamis, Bang. Jadi ke Pal 6 dulu, hanyar ke rumah ulun. Siap. Sekalian kena ulun handak bepadah lawan pian lah. Tentang konten kita nih. Apa jar orang tuh, evaluasi. Nah, sampai sudah waktunya, Om. Om Januar, inggih. Lumayan pang, Om ai, tapi memang tebagus pagi. Cuman ulun harus mentes tuh sekitar 7 hari sampai 10 hari untuk uploadannya nih. Supaya kelihatan bujur kada tabagus pagi pada siang di atas jam 12 nih uploadnya. Jadi masih ulun lanjutkan dulu siang, hanyar pagi lagi bilanya anu. Pinanya kalonya pagi siang nih orang lebih ke istirahat banyak, tapi kalau pagi tuh lebih banyak yang buka HP. Itu pang kalau sagin ampun kita nih. Satu dong, satu jar. Hati-hati Mang lah, nang bakain kuning tu jua nang kuat hawanya han. Kamu Habibi nih. Habibi nih mau nih, Jem, bawai Habibi nih, Jem, sekalian, Jem, ziarah kita ke wadah Raja Banjar, kita izin dulu nah. Assalamualaikum. Hari ini kami hendak maulah konten supaya kontennya viral, meledak videonya. Izin dulu kita kaya apa? Deal kah? Jem, kaya apa, Jem? Apabila libur, ngalih banar kawannya wahini selawas P3K nih kencang banar bisnis. Ulun bingung di situ ada dua Mang ai makam nang dijarahi, tapi kebanyakan orang jauh nang jarah. Nah, itu nah harus kita cari tahu apa penyebabnya orang kita nang parak nih kada tahu, kanapa jadi orang nang jauh malah nang ziarah. Itu pertanyaan besar kadang-kadang nang ada di benak ulun. Contoh, kita ke makam Sultan Suriansyah aja nah, kita nang urang parak nih nda yakin pasti suah paling sakali. Tapi urang nang jauh-jauh rancak datang, apa penyebabnya? Ayo tangguhi. Bila bujur jawabannya dapat gorengan, takoni Habibi, ambil wadah Habibi. Oke aja ulun ya, sip Jim. Izin permisi lah, mata kada tahan lagi, sudah malam tadi semalaman. Inggih, Om Yuliansyah silakan. Inggih, terima kasih banyak. Minta maaf ulun malam tadi kada kawa meulahkan video seabad peringatan Surgi Mukti lah. Mudah-mudahan berkah seberataan buhannya. Minta rela, minta halal Om lah. Selamat istirahat Om Juliansyah. Kena kita sambung minta infonya Om lah. Kalau yang kula pian tadi mau ulun mulahkan videonya di situ, ulun handak. Terima kasih Om Juliansyah. Putra Queen, urang kada tapi tahu mang ai di situ, makanya sunyi mang. Nang maurusnya urang situ, Ahim ngarannya. Oke, oke, oke. Sip. Mantap. Nyanyi. Mun di wadah lun hadiahnya dapat gabin barandam. Bagula kada, Beb? Bagula kada, Beb? Gabin barandamnya. Amun bagula bita gas, gas. Buhannya sudah ada nang makan kah buhannya? Nang balum buhannya angkat tangan. Kena kalau orangnya ACC ulun kabari, inggih chat WA ulun Om lah. Mantap, terima kasih banyak Om Yuliansyah. Mudah-mudahan berkah, banyak rezeki, sehat selalu. Jangan kada ingat mobil listriknya dicas. Aduh, untung ada kita kada mati-mati lampu buhannya lah, di Jawa mati bergiliran jar buhannya, batu bara kosong. Aduh, untung Banjarmasin banyak batu bara, sawat mati lampu gara-gara batu bara kareda, sadang tambangnya ditutup. Oke bro, ayo kita konfirmasi semuanya bro. Siap, siap bosku, aman bosku. Sudah saatnya kita baiki lagi biar makin bagus, biar makin banyak gawian bosku, biar pian banyak duit. Banyak rezekinya, karena ulun tuh buat jua tuh, iya kah? Mantap banar bos orang nih. Itu buhannya. Oke buhannya, ini sudah 1 jam 22 menit. Kita genapakan 1 jam 30 kah buhannya. Jadi 8 menit lagi buhannya lah kita tutup hari ini. Nah, jadi adakah nang handak disampaikan lagi buhannya? Nah, jadi sekali lagi ulun infokan lawan buhan pian. Bulan ini Banjarmasin Channel lagi ada promo gratis meolahkan video promosi sagan buhan UMKM. Baik itu kuliner, barang, jasa, atau apa aja nang handak minta ulahkan videonya yang ulun anggap itu bisa diekspos supaya banyak nang tahu untuk usaha pian, nah itu ulun ulahkan. Videonya hagan YouTube Banjarmasin Channel. Nah, itu buhannya lah gratis tanpa dipungut biaya sepeser pun. Bahkan ulun kadang-kadang datang tuh parkir di muka wadah makannya ulun bayar parkir. Harusnya kan paman kada usah parkir gin itu. Nah, kada usah lo, kada apa-apa ulun tatap ulun bayari parkirnya. Cuman kalau makanan pian siapakan makanannya apa nang handak dikontenakan. Nah, itu tampilakan sebaik-baiknya. Tapi jangan banyak pas ulun mengonten, pas orang datang sedikit, jangan buhannya lah, sesuai standar porsinya kayak itu. Oke Jim, ujar Bang Putra Queen makam di Gang Tiga Roda itu, nah sebelahnya ada lagi yang sebelum Gang Tiga Roda nang tambus ke Kalindo. Kada tahu am ulun makam siapa tuh, bisa diziarahi orang jua. Maka malam-malam ha pulang orang. Iyalah, nya malam ini Jim ai banyak orang ziarah nih. Putra Queen ya itu Jim. Nah, Mom Kaul berapa jam live nih Mang? Sejam setengah ja gin diganapakan lah amunnya tahan. Sisa sumat lagi. Sumat lagi. Ini Putra Queen nih papadaan jua pinanya. Ai, ngarannya gin Putra Queen, pasti di situ sudah badiam Jim ai. Kula-kula jua sakalinya. Iya tadi jaku nah ganii ke situ Jim ai. Tapi bepadah dulu ikam liburnya kada begawi hari apa. Seorang enda asa galianan ya, galianan ya. Asa supan-supan jua enda nah ke situ, ke kampung situ. Nah, buah ampun mama ikam tadi kaya apa? Kita ulah kah videonya. Jadi ulun dah kita kena kita ulahkan sekali-sekali ya kalau. Ajin Putra Queen lawan Jim nih sama nih urangnya. Besok malam adalah malam libur terbaik. Besok malam tuh malam apa aja? Malam Senin. Unda malam Senin ngonten rumah makan, warung nasi kuning gimana nah, sesuai listnya nah. Siangnya rencananya nih es teler pang nah. Es teler om siapa tuh di Cempaka tuh. Nah, masuk list tuh. Ayo buhan pian nang balum masuk list segera hubungi ulun, DM Instagram, TikTok, WA, aktif seberataan, tolong dilistakan kena ulun listakan kena slot terbatas. Atur ada aja pian nomor WA. Kada beganti lah nomor WA ikam. Awas ikam bila beganti. Tes sound horeg lah kena sekalian lah. Jim, yang dibongkar tuh sudah di anu lah. Yang di Jagabaya tuh di muka tuh. Sampai yang ke toko obat tuh. Sudah diberesi kah, rapi kah sudah, Jim? Sagan nang desa sejarah tuh, mantap banar itu. Sudah sip kalau kada. Oke, buhannya sudah gin lah, padih parut buhannya nah. Makan dulu amang, kena pulang kita sambung minggu dudi. Bila ada nang mau berkisahan kita beulah konten horor, urban legend. Bila kada, kada usah kita ya kalau kita Banjarmasin Speak Up ja. Nah, jadi Banjarmasin Speak Up itu kalau kawa tuh masyarakat yang kita undang supaya lebih jelas apa yang dirasakan buhan masyarakatnya. Amun pejabat kita undang bagus tarus pang. Siti, di rumah abah ulun di Kuin, pas membuka lawang langsung kuburan. Ya Allah. Mana itu di Kuin mana tuh? Ini anu nih bahari nih. Rumah orang bahari tuh di belakang lo. Wah, mantap banar nih. Nah, ini kalau rami lo. Jakanya kisah-kisah itu kita kisahkan nah rami. Malam pulang maulah kontennya lah. Ada-ada aja. Aja banar lah kita sudahi sampai sini dulu. Amang sudah cukup padih parut alias lapar. Jadi kena kita sambung minggu depan lah. Jadi informasinya itu. Sekali lagi ulun ingatakan lakasi Gang Tiga Roda. Oh, Gang Tiga Roda. Nah, sekali lagi ulun padahkan jangan kada ingat umpat melis untuk bikin video gratis Banjarmasin Channel untuk video promo usaha UMKM lah. Nang balum segera tulis karena kesempatannya terbatas, slotnya terbatas. Mumpung masih ada gratis, segera di list, ulun masukkan list, nanti ulun olahkan videonya. Oke buhannya, di belakang rumah ulun kuburan itu sudah dari dulu jimai seram ikam rumah ikam tuh. Oke buhannya, terima kasih sudah menonton videonya hari ini. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe channel ulun lah biar tambah semangat ulun beulah konten. Akhir kata ulun ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Tetap tersenyum, selalu bahagia. Mudah-mudahan banyak rezeki. Ciao.